Зи бзэм епцӏыжар епцӏыжакӏуэхэм я нэхъыкӏэщ. Алыхьым цӏыхум къритам щыщу псэр япэ итмэ, абы къыкӏэлъыкӏуэр бзэращ. Бзэр гъэлэжьэн хуейщ, гъущӏрэ пэт мэулъий, къамыгъэсэбэпмэ. Зи бзэ зымыщӏэжыр бзэ ныкъуэщ, ӏэшэм пэлъытэщ. Адыгэбзэр умыщӏэуи уадыгэ хъуну жызыӏэм и щхьэр къегъэпцӏэж. Зи бзэ зыфӏэкӏуэдам цӏыхугъэм и нэхъ лъапӏэм щыщ хощӏ. Зи псэ хэкӏари зи бзэ зыфӏэкӏуэдари зэщхьщ. Цӏыху зи псэ хэкӏар дунейм тетыжкъым, лъэпкъ зи бзэ кӏуэдар лъэпкъ бжыгъэм хэтыжкъым. Акъылыр жаным бзэри шэрыуэщ. Зи бзэ теукӏытыхьрэ зи анэ теукӏытыхьыжрэ зэхуэдэщ. Зи гур къабзэм и бзэри ӏэфӏщ. Уи псэр хэлъхьи, уи бзэр къегъэл.